Mantong lé, keulam jeulaih lé koran. Iem droe keuh, droe keuh jurusan pawang uleue. Baik ka peurunoe lôn jurusan pawang leumo. Na kadeungoe? Hai, him hai. Kami lah ina. Anak keuteupeu teungoh bahas masalah peunteng nyoe. Keu jeuet poh lôn lé. Kiban poh kaya pada lôn. Ilong ideh tu kaya je boleh. Peuduk gata wai gawang tu. Dang tu. Ban talét nyan meureudok tang teupeu. Kong kayak bayi leumo-leumo agak kong keudeh. Hai Ban Talét, idroen meunyo kamoe jelaskan bacut han patéh. Jinoe droen kumé bak rumoh sakét nyak geujelaskan lé dokto. Jak. Hai, hai Joni, ilong hana teumé peurumoh nyan. Na pudroe kudong nyang peuleumô golom peurumoh peulago deh. Hai, hai, jak, jak keunoe. Aku bah. Jak keunoe ka jeuet keunoe. Sok carông meunan. Nyoe masalah leubeh peunteng daripada leumo. Bèk tiep ureueng lôn neuk peunganggap, dan lôn neuk olah gak, neuk peubangai gak. Keunoe, keunoe. Alah, ka nyoe bu sibuk. Macam tu. Kau saja iklan umur tu nyoe. Hai! Awak kah kajak jih? Hei! Lôn musti keuneuk keudeh bak dokto. Galak mantong dek ban. Gadoh PS bak keudè kupi. Peunoh buku tatuléh utang. Hai, Jong. Apa kena balu? Hai. Ilôn bèk han patéh, bèk han patéh. Nah, ki, keunoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Hai, hai, Pak. Nyoe rumah sakit nyang ubat corona, ya? Betul, Pak. Nyoe rumah sakit khusus penanganan virus corona. Rumah Sakit Zainal Abidin. Peue nyang kamoe bantu, Pak? Hai, Pak. Ban Taleb nyoe kobra batak han geupatéh peue nyang lôn peugah, nah. Jeuet meurumpok ngon kepala rumah sakit, Pak. Jeuet, meunan sidroe yue pakai masker lé, jeuet tajak meurumpok ngon. Nyan cit droeneuh, ka kureueng keuneuk pakai masker, han deungoe. Nyoe pakai. Nah, pakai, pakai, pakai. Nah, meunan ka jak. Bak ruangan, Pak. Pak, jak, jak. Jak, jak. Ni jak dengan aku. Oh, assalamualaikum, Pak. Salam. Yo, mantap. Lôn, Pak, Bang Joni lôn. Nyoe ngon lôn, Bang Taleb. Peureulèe keunoe Bang Joni? Kobra peureulèe, Pak. Bang Taleb nyoe kobra batat di gampông kamoe, Pak. Watèe lôn peugah keu masalah virus corona, meukobra nyoe han geupatéh. Bunoe geupoh ureueng-ureueng bak keudè kupi, geucok koran, geucireuloh lam ie kupi, geuhuek koran-koran keunoe, Pak. Beuneuteupeu droeneuh corona di donya nyoe ka 18 juta. Di Indonesia beuneuteupeu nyoe ka 180 ribèe, ya. Di Aceh uroe nyoe ka 1600 leubeh. Jadi nyoe kon maén-maén. Na corona nyan. Beutôi, tapi mandum ureueng bilang nyan sakét peuet corona. Nyan, sakét ulèe di corona. Nyan beuneuteupeu droeneuh. Kiban nyang kheun corona nyan. Ureueng sukôm badan, batuk, sakét rukung, macam-macam. Inoe na nyang meuninggai dalam, ya. Awai-awai batuk, pilek, demam. Inoe ureueng stroke, watèe tapeuriksa akhé-akhé jih ka corona. Sakét pruet, na nyang meuncét, hana geuanggap peunteng. Dua uroe hana trok rumoh sakét ka meuninggai. Jadi bèk peuremeh, cukup bahaya, ya. Jadi hanjeuet lé peugah hana corona nyan. Sayang deh ureueng gampông nyang lagèe nyan hana ideungoe. Nyan keuh, Pak, Bang Taleb nyoe masker han geutem pakai bunoe, Pak. Geukheun lampu pakai-pakai masker, peue lagèe awak keurija bengke di Bang Taleb nyoe. Nyan lôn bi sikrek masker lagèe ikoe droe geuh. Lagèe ikoe droe geuh lôn bi keuneuk Pak bunoe. Ya, jadi beuneuteupeu nyan masker nyan paleng peureulèe. Melindungi droe lôn, melindungi droe neuh, melindungi mandum nyang sekitar nyan. Jadi bèk hana teupeu hana deuh taeu nyang corona nyan jih cukup halok. Jadi meunyoe hana tapakai masker, taha haba, cukup bahaya nyan. Maka jih nyan baru beuneudeungoe. Kiban lé petugas medis kamoe jinoe, hai awak nyan jipakai bajèe lagèe